Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, Régio da Cruz Salu, hamutuk ho Asosiasaun Leno António Oekusi, ALAO, tersa ne'e kuda du'ut vetiver iha ria estrada Pauta, aldeia Oebaha, suku Bobometo, sub-rejiaun Oesilo, hodi satan rai no prevene akontesimentu erozaun. Iha rai sira ne'ebé fasil atu bele halai, wainhira kuandu halo tiha estrada, hanesan ne'e, ne'e bioengineering aspect ne'e tenke ser halo. Ida-ne'e ita koopera ho maluk sira husi NGO lokál, kooperativa boot ida, sira maka responsabiliza, i dala ida tan hahú husi tinan kotuk. Prezidente Asosiasaun ALAO, Firmindo Kaunan, informa, atividade realiza liuhusi kooperasaun ho Diresaun Rejionál Infraestrutura, DRI, hodi identifika estrada ne'ebé konsidera risku rai-halai. Atividade inisia ona tinan kotuk, kuda ona 3000 iha sub-rejiaun Oesilo iha área fronteira. Tinan kotuk ita kuda ona 3000 iha sub-rejiaun Oesilo, postu Oesilo nian. Iha fronteira nian, área fronteira, depois aldeia Boineno, aldeia Oebaha, ne'ebé ita kolabora hamutuk ho Diresaun Obras Públikas RAEOA nian, hodi bele identifika fatin ida ne'ebé ke merese atu kuda, no servisu hamutuk ho agrikultura, i hetan apoiu finanseiru husi Prezidente Autoridade RAEOA, hodi bele kontinua iha tinan ida-ne'e. Tinan ida-ne'e mós ita hahú ona halo pilotu, foin daudaun ita-nia Na'i Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hamutuk ho Diretór Planeamentu i Dezenvolvimentu, ita kuda iha suku Bobokase, aldeia Fatubejal, bairru Sikone, ne'ebé ke estrada kotu, maibé ita kuda ona 200 iha ne'ebá, ohin loron ita kontinua kuda iha aldeia Oebaha, bairru Paut, ne'ebé ke estrada foun atu hakat ba suku Usita-Sá nian, ponte foun. I tinan ida-ne'e mós ami hahú ona hodi bele halo fatin bibirus permanente iha office Asosiasaun Leno António Oekusi, ALAO. I tinan ami-nia planu atu bele kuda, kontinua prepara 25,000. 25,000 ne'e hodi bele kontinua kuda iha RAEOA tomak, Oekusi RAEOA tomak, inklui postu haat, suku 20 ne'ebé ke hetan estrada fatin rai-halai. Du'ut vetiver mak plantasaun du'ut trópiku ho nia abut nani kle'an iha rai okos, utiliza ba halo konservasaun rai no prevene erozaun no ajuda atu mitiga rai monu. Plantasaun ida-ne'e koñese sientifikamente hanesan Chrysopogon zizanioides no vetiver, parte ida husi família Poaceae. Du'ut vetiver hanesan mós bele moris to'o metru 5 tun ba rai okos, ida-ne'e sai hanesan solusaun naturál ne'ebé efetivu liu atu prevene erozaun hametin foho-lolon sira.